Салгыыбыт. Кыһын кэлбитэгэ быданнаата эрээри күммүт-дьылбыт соччо тымныйа илик. Маныаха үүнэр нэдиэлэҕэ хайдах күн-дьыл туруоҕай? Бу туһунан коллегам Евгений Тойтонов үһүс студияттан холбонон кэпсиэҕэ. Женя, үтүө киэһэнэн сэтинньи иккис аҥаарыгар халлааммыт төһө тымныйай? Максим дорообо, сэтинньи ыйы уопсайынан ылан көрөр эбит буоллахха, ыйдааҕы орто көрдөрүүттэн халлаан биир-биир сыла 2 кыраадыс сылаас буолар. Үгүс соҕуруу улууска уонна илин эҥэр соҕуруу өттүгэр ыйдааҕы орто нуорма саҕа хаар түһүөҕэ. Аны бу ый 18-тан 16-16-тыгар диэри күн-дьыл туругун улуустарынан ылан көрүөххэ. Ол курдук Бүлүү бөлөх оройуоннарга нэдиэлэ ортото муҥутаан 26 кыраадыска диэри тымныйа. Онтон субуота күнтэн халлаан сылыйан уоһэттэ 19 кыраадыс буолуоҕа. Нэдиэлэ устата хаар түһүөҕэ итиэннэ үксүгэр былытынан бүрүллэн туруоҕа. Салгыы Халыма улуустарыгар киириэххэ. Бу улуустарга бэнидиэнньиккэ ортотунан 15 эрэ кыраадыс тымныы буолуоҕа. Аллараа Халымаҕа өрөбүл күҥҥэ термометр 31-и көрдөрүөҕэ. Онтон үөһээ уонна орто Халымаҕа күнүһүн 37, түүнүн 40 кыраадыстаах тымныы түһүөҕэ. Онтон республика хоту улуустарыгар былыт сабардыаҕа. Ол курдук Усуйаанаҕа уонна Булуҥҥа нэдиэлэ устата халлаан 18-22 кыраадыстан 26-29 кыраадыс буолар. Буолар буоллаҕына, Абыйга 37-ҕэ тиийэ түһүөҕэ. Үүнэр нэдиэлэҕэ Илин эҥэр улуустарга биир тэҥ кэриэтэ күн-дьыл туран биэриэҕэ. Арай Мэҥэ Хаҥаласка уонна Чурапчыга биир күн бээтинсэҕэ күн тыгыаҕа. Манна ортотунан 30 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Киин улуустарга күн-дьыл турга урукку ыһыллар орто көрдөрүүлэриттэн араастаспат. Намҥа Хаҥаласка нэдиэлэ устата 26-28 кыраадыс буолуо. Түүнүн 33-35 кыраадыска диэри тымныйа. Онтон Горнайга бээтинсэттэн сылыйан өрөбүл күннэргэ 17-20 кыраадыс эрэ тымныы буолара күүтүллэр. Аны түмүккэ киин куоракка халлаан туругун билиһиннэрдэххэ, үүнэр нэдиэлэҕэ ортотунан 27 кыраадыс тымныы буолуо. Сэрдэҕэ чэппиэргэ 30 кыраадыска диэри тымныйа. Максим иһитиннэриим ити курдук.